Историческай миэстэлэргэ, пааматынньыктарга сүрүн болҕомтону уурар күн аан дойду үрдүнэн 1983 сылтан бэлиэтэнэр. Бу күн чэрчитинэн Ньурба улууһун Акана нэһилиэгэр көхтөөх субуотунньук тэриллэн, дьон-сэргэ сааскы сибиэһэй салгыҥҥа үлэни кыайа туттулар. Үтүө күнүнэн, Саргылана Васильевна, бүгүн туох чэрчитинэн бу субуотунньук тэрийэн үлэлии сылдьаҕытый? Муус устар уон ахсыс күнүгэр аан дойдутааҕы памятниктар уонна историческай миэстэлэр күннэрэ бэлиэтэнэр. Быйыл 25 сылын ылыллар. Ол күн чэрчитинэн биһиги Аканабыт нэһилиэгэр бу памятниктарбыт хаардарын ыраастааһыҥҥа субботник биллэрбиппит. Бу ыҥырыыны ылынан биһиэхэ баар тэрилтэлэр бука бары көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар. Петр Софронович Егоров аатынан Акана орто оскуолатын үрдүкү сүһүөҕүн үөрэнээччилэрэ бу күн үлэ сүрүн күүһэ буоллулар. Оҕолор учууталларын кытары үөрэ-көтө Кыайыы пааматынньыгын хаарын ыраастаатылар. Оскуола көхтөөх үөрэнээччитэ Тамерлан Шелеуов общественнай үлэттэн хаһан да туора турбаппыт диэн санаатын үллэстэр. Курдук хубуотунньуктарга төһө элбэхтик кыттыыны ылаҕытый? Маннык хубуотньук буолла даҕаны хара маннык кэлэ сатыыбыт. Араас бэтэрээннэргэ мас хайдааччыбыт, араас үлэҕэ барытыгар сылдьа сатыыбыт. Ону саас күөнэбин. Кылааһым салайааччыта Иван Андреевна. Бу курдук сылдьар туохха үөртэриэһигини? Маннык сылдьарга дисциплина диэккэ оҕолор, эдэр оҕолор кэлэ-кэлэ маннык үлэлииллэрэ бэйэлэр нэһилиэктэригэр үтүө үтүө буолар буоллаҕа үлэһин үчүгэй маннык сылдьарга. Бу курдук Акана нэһилиэгэр мантан саас Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө элбэх былааннаах үлэ ыытыллара күүтүллэр. Лина Сафронова, Айсен Васильев, Акана сонуннара.